cikal bakal itu Lenteng Agung itu. Adanya Lenteng Agung. Di situ kemudian saya Batu Negoro, Batu Kuning itu dia Batu Kuning itu ahli persenjataan. Ahli persenjataan itu dikasih wilayah di Ciganjur. Itu ahli persenjataan dia. Senjata. Kemudian satu lagi yang pasukan berkuda. Kemudian pasukan berkuda. Itu ada di Kampung Kandang. Nah, Kampung Kandang itu dulu sebenarnya aslinya kandang kuda. Nah, dari Kampung Kandang. Ya, Kampung Kandang yang kemudian karena wilayah itu masih termasuk wilayah Wirogiro ya, Wirogiro itu masih sahabat, masih lingkungan dari Jagakarsa, yang dilindungi Jagakarsa. Sehingga Kampung Ragunan, jadi adanya di dalam Ragunan. Ragunan itu. Iya. Ini motor darah Ragunan itu nggak ada, nggak tahu. Di Ragunan Pak dari nah, Ragunan itu kampung kuda. Apa? Kampung Kandang. Kampung Kandang. Iya, karena itu dulu wilayahnya iya. Area itu dulu itu tanahnya Wirogiro itu. Pangeran Wirogiro. Hanya diganti Ragunan, cuma kalau Wirogiro kan Ragunan itu enggak. Itu nah yang bagian perkotaan, kendaraan itu ini Ratu Kembang Banjarmasin. Dikasih wilayah di Seng Sawah. Nah, sekarang itu Seng Sawah itu kan ada danau itu. Nah, di situ satu babakan. Jadi kita refreshing di situ. Satu ke Ragunan, kedua ke Satu Babakan gitu. Wes penutupan pengajian keturutan yang bego tapi kan ada keren gitu. Itu babakan. Itu kan di Satu Babakan. Tapi itu nggak bisa Pak masuk. Kita harus yang itu di ya ada di situ. Enggak, agak jauh dari itu, dari kita masuk gang ya. Itu Ustaz Muhammad Ghani. Itu dia katib MWC Jakarta. Ke situ aja kemudian. Ya nanti kalau punya waktu lagi ya ke anak pasar minggu juga ada kalau Pangeran Kapak itu zaman BC itu ada di Gedung Merah. Terus Bapak itu karena Anggoro di Papak itu Pak, itu dasar itu ya di Papak, itu di Pangeran Papak itu. Cuma generasi Wali Songo. Generasi Wali Songo. 14. Kalau Pangeran Jakarta kan apa? Ini masih ikhtilaf ya. Kalau yang di Kuningan itu ikhtilaf. Kan ada Pangeran Kuningan. Itu kan di Telkom Pak Imam. Itu nggak terurus. Karena yang masalah itu sebetulnya Datuk Kuningan ini Pangeran Kuningan itu Datuk Kuningan apa mana gitu ya? Ini masih ini di sini. Masih ada dua itu. Iya. Ini yang kayaknya di sini yang ada di Ciganjur. Nanti kalau mau sekali ya tempat bukannya Gus Dur ya kita mau. Ya. Kita ke sana saat ke tempat Gus Dur ada. Ini dari Gus Dur. Cuman sebelum ke Datuk Kuning ke Syekh Abdul Jalil dulu.
itu wali master, Pak. Karena master nggak semua orang tahu. Lebih keren Pangeran Jayakarta. Oh iya, Pangeran Jayakarta masuk. Iya. Oh dia angkatnya itu bagus santai. Habib itu bagus enggak? Dulu saya pas ngikutin pengajiannya Di samping, Pak, nanti. pengajiannya si Bule. Itu ada ahli sejarah soal kiai ulama-ulama yang ada di Indonesia dari Universitas Indonesia. Wah gini banget itu. Jadi dikatakan semua ulama-ulama yang disebut itu makanya di sini itu bohong, disembunyikan di sini. Ini kan namanya master. Itu hebat itu. Tadinya mau tak ajak ke sini, San. Itu masih bisa dihubungi itu sih. Ini memang dia bilang saya dapatkan ini langsung dari tokoh sepuh-sepuh yang ada di sini. Sampai sejarahnya Jakarta ini yang menguasai bersama orang apa? Hingga Israel. Jadi bapak biaya kan orang Cina baru lah, bawa ke Indonesia. Iya, itu dari Universitas Indonesia. Ini anaknya. Sampai cerita yang kiai penulis yang dibilang air kehidupan. Kalau orang cerita air kehidupan itu orang yang minum air itu nggak akan mati. Itu adanya di zaman Iskandar dulu. Zulkarnain betul. Kalau orang barat Itu perdana menteri namanya Alexander. Alexander. Oh. Punya Perdana Iskandar menterinya Zulkarnain. itu siapa? Nabi Ya, Nabi siapa ini? itu Nabi sebetulnya kan Khidir. itulah hebatnya Pak. Bukan Nabi itu. Dicari. Zulkarnain itu. Ya, itu orang Jawa itu hebatnya di sini. Karena apa? Orang Jawa punya Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga menceritakan itu lewat wayang. Nah, di wayang itu ada apa? Bimo Suci. Itu menceritakan pertemuan antara Bima dengan Dewa Ruci. Ya, dalam rangka apa? Golek Tirta Purwitosari. Ya, Tirta Purwitosari itu makhluk hayat. Makhluk hayat itu disebut air kehidupan. Itu adanya di zaman kekuasaan Iskandar Zulkarnain. Raja yang raja alim, hebat, yang alim. udah begitu alim Pak, Iya. takwa lah gitu. Ada dikatakan dia nabi cuman di jalan 25 Rasul enggak dimasuk. Enggak masuk. Ya, itu Bisa banyak. bincang sama Ya, karena malaikat. ada salah satunya juga nggak masuk dalam itu. Jadi ceritanya gini loh. Sejarah ya Pak. Katanya ya. Sejarah katanya ya. Ya kan, ini Mas. Iya. Namanya sejarah ya Pak. Kan sejarah arah ya. Itu di zaman kekuasaan Ustaz, mangan Ustaz. sampai Iskandar Zulkarnain itu menjadi raja. Negaranya itu Baldatun, Batun, Marokun, Jepur, itu kira. Rumah Rifah, Jimawi, Adil, Luar biasa Makmur. pokoknya. Wus makmur, gak ono macam-macam gak ada. Cuman kan orang yang makin lama Pak, punya kesadaran diri, nggak kayak kita. Orang dulu itu punya kesadaran diri. Kita ini enggak. Dia punya kesadaran diri, lah iya. Saya ini tambah sini tambah tua ya Bu. Semakin hari kok saya semakin tua gitu. Loh kok makin tua kok kondisi saya kok makin lemah. Walaupun raja hebat kan tetap aja Pak. Ada kesadaran diri. Nah aku kan enggak, aku masih muda aja ya. Lihat bening-bening itu masih gimana ya Pak? Ya. Enggak saya loh Pak. Bukan jenengan. Saya. Gimana gitu. Iya. Bening itu gimana? Iya. Wajar lah manusia. Berdoa lagi gini. Berdoa ya Pak. Berdoa ya. Berdoa ya. Oh, alang ya. Saya gitu. Cuman kalau kesadaran lain ada kesadaran diri. Makanya kembali pada kesadaran diri ini sangat amat ditekankan. Makanya Gusti Allah nyuruh kita sholat, nyuruh puasa, nyuruh zakat, nyuruh haji itu supaya kita Idul Fitri kembali kepada fitrah. Fitrahnya sebagai manusia yang fitrah kembali pada jati dirinya, punya kesadaran diri.
Nah itu Raja Durana itu punya kesadaran diri yang sangat tinggi Pak. Terus sewaktu-waktu dia orang soleh Pak, punya tingkat kesolehan di atas rata-rata. Nah sama asal punya tingkat kesolehan di atas rata-rata, kalaupun nggak punya karomah, insya Allah berikan yang namanya maunah. Ya kan, karomah kan para wali ya, maunah itu. Kalau tingkat kesolehan di atas rata-rata, kalau Rasul ya mujizat Pak. Itu pernah terlintas gitu, terus ya terucap kamu saya udah ini. Nah nanti kira-kira kalau saya sudah mati, siapa yang menggantikan saya? Berpikir siapa yang mengganti, bukan berpikir aja sampai digenteni kok. Kalau sekarang kalau jadi ketua pengumpulnya itu kan itu jadi ketua ya aja sampai digenteni wong, nanti mau ketua NU, mau ketua masjid, mau ketua apa, ya kan? Ini jadi raja yang hebat aja berpikir siapa yang akan menggantikan saya. Kemudian ketika nanti saya sudah mati, ini saya masih bisa kayak begini enggak kondisi negara ini? Masih bisa ini nanti panjang kunjung pasir alukir gemari paro Cinawi kata tentang kato Raharjo Pauna berpikir begitu karena dia raja yang soleh takwa Pak ya, masyarakatnya ya takwa beriman semua. Itu dia berpikir begitu, dia punya khodam Pak. Artinya Allah berikan anugerah khodam ya khodam ini namanya Rofail. Tapi khodam kan ada khodamul malaikah, ada khodamul minal jin ya, ada dua Pak. Ini dari malaikat khodamnya. Oh Pak, Raden Tanjung ini beda khodamnya. Tapi Jinnya beda. nggak bisa tembus pandang itu loh. Nganggur rok. Hati, tembus pandang. Itu nggak bisa khodamnya beda. Nganggur rok. Ya kemudian Pak ya, ini khodamnya Rafael. Rafael lagi, mau Pak, di samping. Kamu di kopi itu? Enggak cerita-cerita. Iya. Karena Pak, Bapak ini punya mancing-mancing. Jadi kata Rafael, ini kan kalau sampean pengen panjang umur, karena dia percaya sama ini kan panjang umur. Kalau pengen panjang umur, sampean harus bisa mendapatkan makhluk hayat yang hiduplah dari makhluk hayat. Hiduplah dari supaya itu. Nah, tuh air kehidupan. Wah kaget. Maksudnya dapat air kehidupan, kamu akan panjang umur. Oke, urip kan mati. Artinya kamu hidup dan nggak akan menyentuh kematian itu. Terus kemudian ada apa? Sopolonge kan bisa mati sajroning urip, bahkan urip tan kena pati. Urip langgeng tan kena pati. Oh, langgeng hidupnya. Benar, siap. Di mana saya dapatkan itu? Maka harus dapatkan di dunia yang gelap, di ujung dunia. Berarti nggak ada di dunia ini, harus ke ujung dunia. Artinya kalau di ujung dunia kan kita harus berjalan meninggalkan dunia ini. Tapi kan masih hidup, nah ini masih disebut urip mati tak dunia ini. Berjalan kamu ke ujung dunia yang gelap. Di mana saya ujung dunia yang gelap itu tempat terbitnya matahari. Oh, ya gitu. Di dunia gelap. Wah, itu benar gitu. Udah kita berangkat. Hai, ini kayak mau sesok kita mau. Cari air itu, cari makhluk hayat. Nah, kebetulan dia punya saudara sepupu Pak. Jadi ibunya Iskandar Zulkarnain, apa ibunya Iskandar Zulkarnain punya adik perempuan. Nah, adiknya ibunya Zulkarnain, apa tantenya lah kalau kayak buliknya Iskandar Zulkarnain itu punya anak namanya Balya. Itu yang diangkat menjadi panglimanya waktu itu. Udah siapkan pasukan, kemana? Kita berangkat. Mana ujung dunia yang gelap? Wah, ujung dunia yang gelap. Ini ya. Wah, repot ini ya. Perjalanan tidak bahan-bahan, perjalanan panjang yang melakukan. Ya, mulai siapkan pasukan dan semua perbekalan, perlengkapan. Kita mau nyari apa? Makhluk hayat. Air kehidupan.
siapkan pasukan, oh banyak komandannya, udah siapkan kita siapkan kendaraan, berangkat ke sini, jualan menuju ujung dunia yang gelap, dipimpin oleh Bahya. Ada satu ayat mengatakan Bahya itu penuh makan, bukan yang numulkan, kalau yang numulkan kan, wah itu PWNU, PWNU, PCNU. PC ya? Ya, terlibat itu mengumpulkan. Ya mungkin ya hampir sama ya mengumpulkan sama mengumpulkan ya hampir sama lah. Ya banyak ini mengumpulkan. Sama apa? Singkat cerita dari Jawa ya kan itu enggak. Singkat cerita dalam perjalanan ada suara apa? Wingking, dihebohkan dengan suara itu. Wingking. Sandar Zulkarnain tanya sama Rokail. Suara apa itu? Itu begini aja. Itu suara. Kalau engkau mengambil, engkau akan menyesal. Tapi kalau engkau nggak ngambil, engkau juga menyesal. Prajurit tahu. Bingung kan? Kalau prajurit hati-hati dengan suara itu. Menurut informasi dari Rokail, suara itu kalau engkau tidak mengambil, engkau akan menyesal. Tapi kalau engkau mengambil juga menyesal. Dasar orang kita Pak ya, kalau kayak orang bawahan ya, hitung-hitungan Dromo, nggak ngambil menyesal, nggak ngambil menyesal, mendingan ngambil. Menyesal tapi kan ngambil daripada nggak ngambil kan gitu. Ya pengennya dapat kan gitu lah. Gitu. Dan kalau nggak ngambil nyesel, mendingan ngambil tapi ya nyesel tapi kan sudah ngambil gitu loh. Akhirnya pada saat kita pada turun Pak, datangin suara itu, berhenti, ngambil. Ya, sepakat pada ngambil gemelinting itu Pak. Ada yang ngambil cuma tak gegem gitu Pak. Ada yang ngambil seraup. Ya, kita nggak ngambil semua, hanya satu yang nggak ngambil. Bahaya nggak mau berhenti, jualan terus. Yang akhirnya yang ketemu itu Bahaya. Dan sementara ini yang ngambil menyesal itu, yang nggak ngambil juga gerutu, yang ngambil ngomongnya dibuka buat isinya kekayaan dunia Bapak. Harta kekayaan dunia emas, berlian apa macam-macam. Ini nyesel, yang ngambil nyesel. Kalau tahu ini sudah saya bawa karung lagi itu kamu serakah itu, kalau ngerti ini saya karung lah bawa dulu. Besok lagi bawa alhamdulillah itu nyesel Pak. Saya bawa karung nyesel nggak tahu bawa keranjang itu. Belanja nggak ngambil juga nyesel. Kalau tahu itu saya itu ngambil jadi dunia itu loh Pak. Gak oleh yang nyesel, ya kan? Oleh dorongan tak dorong kabeh ngene ngono padahal ya wis kurang ae. Nah balik enggak. Balik terus. Saya banyak berpikir begini masa disia-siakan daripada saya hanya sekedar minum kan cuma tak seperti itu. Udah tahu kali ya, teman-teman. Udah kan mandi sekali ya, langsung basah udah mandi sekali. Mandi Pak, ya. Udah selesai mandi, ya jalan. Dari mana kamu? Kok kamu nggak ikut? Begini. Beginilah, ada. Dari awal kita udah komitmen, kita berangkatnya itu menuju ujung dunia yang gelap untuk mencari makhluk hayat, air kehidupan. Nah kita belum dapatkan itu, masa kita sudah itu. Kita ini perjalanan itu melintasi alam, tidak terjebak oleh alam. Ini kalian sudah terjebak oleh alam. Terus bagaimana? Aku sudah dapatkan itu. Makhluk hayat, iya sudah.
memang saya punya cita-cita. Tapi rupanya saya punya rencana, Tuhan punya rencana, dan sebaik-baik rencana adalah rencana Tuhan. Engkau yang mengikuti rencana Tuhan. Aku nanti tak bikin rencana sendiri, sok pinter, sok hebat, sok apa, sehingga lebih ngatur rencana sendiri, mengabaikan rencana Tuhan. Kamu lah yang itu. Itu kira-kira ya. Jadi, gitu Pak Bari. Ya udah, kita pulang, ya udah pulang, mau apa lagi? Nah yang itu cuma dapat serau emas, serau itu. Yang dapat mau saya, nah ya, pulang di sana Pak. Pasukan, kembali pulang ya, kembali pulang. Yes, lelah ceritanya. Ya udah kalau kalian lelah istirahat dulu, istirahat. Udah belajar dulu yang mau pegel yang belajar dulu, yang mau rokok dulu ya. Kalau dulu ada rokal kayak kita nih, kayak kita. Ya ngopi ya ngopi dulu lah. Masa nggak rokok nggak enak dong. Enak dia yang dengerin rokok. Aku nggak mau itu nggak untuk rokok ya Pak. Jadi ceritanya istirahat dulu Pak. Istirahat dulu. Rokok dulu. Ya rokok dulu lah. Nah, setelah istirahat udah belum istirahat ya udah ngopi dulu Pak. Ayo ngopi rokokan. Nah ini ambil Pak. Ayo silakan ngopi rokokan. Ya. Soalnya bukan kesian yang megangin HP itu loh ya. Aku leren ini kan. Ini aku leren dulu ya kan. Enggak apa-apa soalnya waktunya kan diukur juga. Tak perlu cerita kan. Nah, singkat cerita istirahat sudah. Bagaimana sudah untuk sementara lelahnya sudah hilang ya? Udah aja. Ya udah kita berangkat lagi. Bangun Pak. Kan bangun kan, yang naik kuda yang itu bangun. Nah, pas balik bangun, kan sana itu di timur tengah ada gersang Pak. Jadi rumput itu tidak ada, rumput yang hijau itu, rumputnya garing nggak apa Pak. Tapi begitu habis istirahatnya pada bangun Pak. Gitu, bangun. Nah begitu melihat balik bangun, yang lainnya hijir itu hijau, kok hijau gitu loh Pak. Lucu ya? Kok hijau gitu. Padahal gersang Pak. Kok hijau, kidir. Nah, sejak itulah Balik disebut dengan kidir. Balik itu makan itu. Makanya kalau tawasul, Nabi Khidir, Nabi Abbas, Balik itu makan. Kidir. Kita tawasul itu, kenapa? Penting. Namanya nggak tawasul itu rugi. Aku pakai, walaupun saya nggak tahu sejarah, tapi saya akhirnya apa? Dia Pak yang hidup langsung kalian operasi Pak. Boleh dibuktikan. Sampai sekarang ulama-ulama kiai-kiai pada pengen ketemu Nabi Khidir itu. Saya ingin coba. Beliau pernah hidup di zaman Nabi Musa. Bahkan Allah perintahkan Nabi Musa supaya belajar dengan hambaku yang soleh. Ternyata hambaku yang soleh itu Khidir. Itu diabadikan di Quran. Surat Al-Kahfi boleh. Di sinilah makanya orang kok sok pintar, sok hebat, sok alim, sok macam-macam dengan bekal. Apa orang cuma copy paste dari buku, dari kampus yang ngambil bayarnya ngono kae lho. Musa. Sekarang Khidir itu ilmu dari mana Khidir itu? Nabi Musa itu paling pintar dari Israel waktu itu. Bener, paling kepintar aku mau ditegur sama Allah. Kamu pengen orang paling pintar kamu ya berarti orang. Gimana aku ketemu di pertemuan dua lautan? Itu ilmu dari mana? Dia bicara di depan ahli hukum pada saat itu. Ahli syariat. Pemegang undang-undang Taurat ahli Musa. Pokok Pak kalau Khidir saya ora tahu sekolah, ora tahu mondok, ora tahu ngaji, ora tahu Musa itu. Dia faktanya dari zaman standar lautan lain sampai Musa itu berapa tahun? Dari zaman dulu Nabi Muhammad pernah ketemu Nabi Khidir dari riwayat. Bahkan ketika wafat Rasulullah Sayyidina Ali pun bertemu Nabi Khidir. Itu banyak riwayat terlepas sokeh apa ndoe kalau ditakon aku dunia. Nah, sendiri belum punya metode untuk mengetahui bagaimana kesokehan hati. Metode apa yang saya pakai kan masih bingung. Jadi udah ditakoni sokeh apa ndoe pokoknya ceritanya gitu Pak, sepakat ya. Jadi
Jadi gitu, zaman dan sampai sekarang kan. Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan ketemu Nabi gitu. Kebetulan Mbah Hasyim Asy'ari, Abdul Syekh Hasyim Asy'ari kebetulan di rumahnya Mbah Khalil Bangkalan. Ketemu dan yang bokong-bokong. Iya. Iya Hasyim Asy'ari. Wasa dia mana ini aja. Mending Pak. Gimana kau nih? Setiap tahun keluar gitu. Nah, makanya terus kemudian ada satu persoalan kita menurut saya bahwa wangi kang bisa mati sajroning urip bakal urip langgeng kanthi mati itu kata-kata sudah dari zaman Nabi. Mutu keberatan mutu kamu kasibu anfusakum qabla an yukasati hisablah diri kalian sebelum kalian nanti dihisab ya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Wis kesel aku. Wis kira-kira ngono iki sing kacau iki Luar biasa ini. Iya. sampean curang. Ngene iki kudune wong nek ngundang aku tulungan itu wis. Ini sih diomong ngono kok. Bentuk panitia sewa Orang tahu. Lah bentuk panitia sampai rukun iklan. Saya jalan sampai terima. Ah, mau ibadah kita. Iya. Nah. Allah kok ngate suwat ning Ka'bah sing ning Masjidil Haram ae. Nggih gitu. Aja sik. Kamu jangan sholat dulu di Ka'bah Masjidil Haram. Kalau sebelum kamu mengetahui Ka'bah sejati ning Ka'bah. Ka'bah sejati ning Ka'bah. Loh, Ka'bah sejati ning Ka'bah yang bagaimana? Ka'bah sejati ning Ka'bah itu gumantung tanpa cantolan. Gantung tapi nggak ada cantolannya itu. Saya paham lah, itu ke daerah-daerah bahasa mana paham. Saya kadang nyampur ya, ngomong dua. Gumantung tanpa cantolan itu gantung tanpa ada cantolannya. Iya. Gumantung tanpa cantolan begitu. Jadi kamu jangan cuma muter-muter. Masuklah ke dalam. Sebelum bicara, singkirkan debu yang masih melekat. Oh, ebit itu. Itu ebit bukan gitu. Itu ebit itu. Itu ebit. Jadi gitu. Yang itu ebit beneran Pak, bukan itu. Masuk makna. Ya, tapi aja mau muter-muter toh. Apa kalau muter-muter toh? Masuklah ke dalam. Terus nanti kalau kamu sudah masuk ke dalam, kamu melihat ke atas, itu yang tampak bawah. Ya, ketika kamu melihat ke bawah, yang tampak atas. Ketika kamu melihat ketinggian, yang tampak kerendahan. Ketika kamu melihat rendah, yang tampak ketinggian. Itulah pandangan yang hakiki. Tidak seperti pandangan yang semu, yang serba menipu. Kebohongan yang ditutup dengan baju-baju kebenaran. Padahal jerune, gobol ape wae nyobone. Wis ngene iki ngene mbo jerune. Ya kan? Betul. Benar. Jadi setelah saya merenung dalam kehidupan nyata, benar juga. Kita kan lihat atas, dimulia-muliakan, padahal aduh rendah sekali. Ketika lihat ini rendah sekali, direndah-rendahkan, mulia ternyata. Yang tinggi-tinggi kan jagungan gitu, ya jebul sehina itu dihormati. Ini yang direndah-rendahkan, dilecehkan, ternyata dia yang lebih mulia dari dia yang di atas. Yang di bawah lebih mulia daripada dia. Aslinya ngono. Ya contohnya kayak apa itu. Ya kan? Jadi wakil sama yang diwakili itu dulunya mulia mana sih? Ya kan? Wah, ya kan? Yang diwakili gajinya UMR, wakilnya malah ngono aja macam enggak benar ta. Itu menurut si mulia-mulia deh. Malah sing malah itu pandangan kita. Kira gitu. Nah, itu yang lebih ini kalau kanjeng. Iya, ini. Otaknya harus kelas atas ini. Ada apa? Tiga. Yang nggak boleh bercanda.
Ya, ya. Ya itu justru itu yang tadi saya katakan. Ilmu apa itu yang gitu-gitu. Jadi satu waktu itu ya. Ini yang saya bilang pandangan hakikat tadi. Ya, yang diajarkan. Musa, enggak bakal sanggup kamu belajar karo aku. Sanggup Gusti Allah yang nyuruh masuk enggak sanggup. Pokoknya aku sanggup Rasul. Nabi ini ya. Loh, nabi sanggup. Apa syaratnya? Satu, kamu harus sabar. Kedua, jangan banyak tanya, jangan banyak komplain. Nah itu syaratnya wong itu. Khusnudzon lah karo guru iku. Nah iki kan enggak ono wis suudon sih karo gurune mau dapat ilmu dari mana? Belum apa-apa prasangkanya sudah menonjol. Engko bilang, nanti enggak sama guru kok begitu. Ya syukur adab itu. Kadang-kadang guru orang rampung wis dipotong, kan syukur adab, Pak. Kurang lagi tanggung-tanggung ngomong dikai surat kongkon leren. Goblok itu. Goblok itu syukur adab itu. Aku bolak-balik aku ngomong ini loh. Aku kok Tidak ada. ini jangan apa ya? Jangan ada lagi itu syukur adab itu. Guru ngerti ya, kiai ngerti ya. Kemarin Jumat Kalau nggak boleh itu juga kesempatan. Kasih kesempatan udah. Belum makan. Nek wis kadung munggah tanggung enak enggak? Gak enak, Pak. Orang itu kalau udah di atas, Pak, segen turun, Pak. Bisa. Enggak lemes. Tapi itu ya. Jadi kudu sabar dan jangan banyak tanya, jangan banyak komplain, jangan ngeyel sampai nanti aku menjelaskan sendiri. pilih ya misal. Oh iya, Pak. Pokoknya akhirnya kan jalan nih. Itu dibanding-banding mana, aku gak mau pilih apa. Jualan ceritanya, Pak. Jalan lewat pinggir laut. Dan katanya kita harus naik perahu. Karena kita harus jalan di laut. Oh iya ya, nah terus, nah itu ada perahu, Pak. Nah, ada perahu, kalau kayak kita perahu ojekan gitu loh, Pak. Lewat. Naik, nanti sih. Nah, ambil diri itu, lalu ya. Nego sama pemilik perahu. Nah, Nabi Musa ya ngumping lah, kepo. Bayar piro kira-kira ya. Gak enak ya. Masa wis aku iku kok dhek sing bayari kan gak enak ya kan. Piro kira-kira bayar gitu. Nah, yang didengar Nabi Musa, udah saya angkat, enggak usah bayar. Nabi Musa berarti yes gratis. Ya, pokoknya gratisan itu seneng aja oke. Urusan bayar lu mikir sih. Nanti kono gratis yes urunan enggak apa urusan saya urunan. Tapi nek gratis, yes ya. Ini gratis. Akhirnya ditumpas. Sampai di laut, Pak. Ya, itu nggak tahu apa yang terlintas di dia, terlintas apa bisikan aku nggak ngerti. Itu perahunya orang, Pak. Itu jebol sama orang. Itu jebol, Pak. Wah, Nabi Musa ahli hukum, ahli syariat, kira-kira ini perbuatan melanggar hukum. Merusak barang milik orang lain. Terus disetop, jadi setop. Songong kowe lho. Songong kowe wani-wani nyetop. Jare kowe arep sinau mbek aku. Jare minta tausiah. Lah kok setop? Iki utusane Gusti Allah lho kamu turun untuk ini. Kok wani-wani nyetop aku? Gak kuat ate untung. Untung. Oh iya. Apa janji kita? Sabar, jangan banyak tanya, jangan protes. Kamu malah nyetop saya. Ya, bukan gini-gini loh, sakit dulu. Ya kan? Sambil senyum-senyum. Apakah kau kira papan perahu ini yang bisa menyelamatkan kamu dalam hidup ini? Banyak kapal yang canggih-canggih itu mati tenggelam. Belum tahu kamu. Saya itu sudah biasa. Itu aku biasanya gak nganggo perahu, gak nganggo papan. Dulu kan ya dia nganggo kanggo ijo itu. Mlaku ning nggo laut yang gak pakai apa-apa biasa. Dulu ini kalau itu nganggo juga ijo lho. Ora oleh nganggo kapal lah. Ya udah. Istilaku al-istilaku sababul firq. Perbedaan sudut pandang kita ini membuat orang ini jadi berbelok-belok. Menjadi 73 kelompok. Kabeh mlebu neraka. Dari kanjeng Nabi. Ini gara-gara gini loh kamu itu berpecah belah itu. Makanya udah kita pisah kan, nggak bisa. Kamu sudah melanggar, minta maaf. Saya janji nggak gini lagi. Temenan loh.
Ya hati-hati, keselamatan itu milik Allah. Bukannya Allahumma anta salam, wa minka salam, wa ilaika yaudu salam. Fahayyina rabbana bisalam. Wa asilna jannata darus salam. Wah. Ya kan gitu. Kok ini ya? Bukan ini yang namanya. Udah kita bisa kurang ini. Janji, ini janji. Benar Mas. Ya wis. Satu kali ya pelanggaran. Gagal itu kamu. Diajak jalan lagi masih dimaafkan. Satu kali dimaafkan, dua kali dimaafkan. Gitu ya. Dua kali Pak. Udah nggak naik perahu sampai. Jadi kita cari jalan lain nggak ada perahu. Gitu. Lewat Gisik. Gisik itu kalau laut lagi surut kan banyak pasir buat main anak-anak kalau sore suka main anak-anak. Lewat Gisik. Nah, di situ banyak anak-anak pada main-main. Lagi main, seneng-seneng anak nih belum punya duit sampai mau belum balik. Aku mikir apa? Cepet mati kabeh mati ini kabeh. Kira-kira ahli hukum gimana ahli hukum? Mas, iki malah ada pembunuhan kayak dua kali kamu pelanggaran. Dari kapan-kapan juga metro, ojo ngaji karo aku. Gak kuat kupingmu panas. Komplek tersinggungan ini. Iya kan? Tersinggungan orang ngaji karo aku, kok panas kupingmu. Padahal wis dipesen aku tak ngaji. Nah, didengerin boleh nggak didengerin boleh. Kalau kira didengerin bikin kuping panas sumpah aja pakai headset mainan HP kan udah ngono lah tak urus kan aku tak ngaji yang penting nilai ta'ala gak sabar ternyata bener gagal kamu dua kali juga udah kita pisah minta maaf lagi ampun enggak saya enggak lagi ya sama apa dua kali awas sampai tiga kali ya satu kali aku maafkan dua kali aku maafkan mana tiga kali ngono kae ada lakunya zamane aku coba wis akhirnya di jalan memasuki sebuah perkampungan. Di kampung itu penduduknya karena melihat ada dua orang asing Pak dicurigai gitu loh sampai pengen itu boro-boro Pak dibui kopi dikai ngombe Pak mau itu aja nggak boleh Pak dicurigain pas lewat ada rumah mau rubuh lah rumah tua peot itu dibangun sampai gitu jadi nyidir nukang dan Musa ini kira-kira yang membantu lah gitu jadi Nabi Musa profesional loh gimana nih lapornya apa loh apa nih kamu lihat deh masyarakat sini kita aja dicurigai boro-boro kita dikasih ini dikasih apa ya ada rumah rusak terus dibangun sing aras bayar sapa bolak-balik yang dipikirin bayaran kira-kira ono duit enggak ngono lho oh jen enggak ubian kamu saiki manusiawi ya itu Nabi Musa orang mana cuman ya kayak saya Pak Sofi Pak iya kan wajar kalau dibayar orang ngono ana kalau bayarannya orang ngono kira-kira ya itu membuat kegagalanmu kata ya udah 3 kali ya cukup kita berpisah gitu kira-kira kalau salah kalau diralat langsung jenengan yang sebagai narasumber tadi ada menegakkan potong sisa itu ya bukan yang tarik rumah itu dibakar ya bukan rumah itu dibakar bukan dibangun oh iya itu hikmahnya nanti pas itu dijelaskan itu di Quran surat Al-Kahfi ada ya jelas putus saat itu ya karena pelanggarannya itu iya kira-kira monggo Pak Imu Itu maknanya untuk kita ketika sombong ketika Nabi Khidir itu membunuh anak-anak itu apa sebenarnya dalam ibadah? seolah-olah Nabi Khidir itu ya entah ilmu dari mana ya kan itu nggak ada kitabnya mau dia juga nggak nerima kitab nah di sini lah mana bedanya wahyu mana kitab paham Pak ya ini ada furqan sekarang ada pembeda mana wahyu mana kitab di sini sebetulnya yang harus diungkap Nabi Musa kan penerima kitab Taurat kalau Nabi Khidir nah entah apa yang dia terima dia jelaskan bahwa anak-anak kecil itu dia sengaja dibunuh karena dikasih tahu nanti kalau dia besar
Iya. bahaya, akan menjadikan kafir para kedua orang tuanya dan itu patennya saiki gitu loh. Itu kan bukan dari kita, Pak. Nah ini loh barangkali wahyu mungkin dia terima. Penerawangan. Itu ilmu nggak empirik itu, Iya, iya. nggak empirik. Jadi nggak semua ilmu harus empirik, itu enggak. Iya, cuman secara tekstualnya kan gitu. Nah, konteks dalam memahami untuk kita bermasyarakat itu maknanya yang harus kita jalankan itu apa? Kan tadi secara tekstualnya membunuh anak itu karena di kemudian hari akan berbahaya. Iya, membahayakan. Bagi kita dalam masyarakat mengamalkan seperti itu bagaimana? Oh, begini Pak, mengamalkan ya. Iya betul. Mengamalkan itu yang harus kita pahami, amal itu kan perbuatan ya Pak. Iya, iya. Pekerjaan, apapun yang kita kerjakan itu harus menggunakan sistem. Gitu ya. Sistem itu kalau saya memahami sistem itu ada 3 komponen Pak, sistem kehidupan. 1 input, 2 proses, baru 3 output. Ya kalau saya tolong dihitung. Nah, ini bagi kita kan input ya. Nah ini menuntut apa? Atau menuntut kita untuk berproses. Proses apa? Ayo kita dari input yang ada kita gunakan sebagai bahan proses berpikir. Nah kita ini nggak pernah Pak proses berpikir Pak. Kita ini semua dari input tok loh. Karena kalau input tok Pak itu nanti hanya copy paste yang ada. Pintar kan memang. Di sini ceritakan lagi. Kemudian ujung-ujungnya kalau ini wallahu a'lam. Kesempatannya. Oh iya, jadi aja aku ada yang ngerti wallahu a'lam, aku yang ngerti kebian aku. Mas sini dok. Ini dok, nggak apa-apa gitu. Iya. Jadi kira-kira gitu. Ya, proses berpikir ini. Nah kita ini selama ini kan gini. Kalau kita terus ikut-ikutan kayak Nabi Khidir misalnya, bunuh aja terus dengan alasan nggak bisa karena harus ada proses berpikir. Jadi begini Pak, kalau hikmah yang kita lakukan kita proses. Alasan yang jelas. Kalau beliau mungkin dari wahyu, ya. Kalau kita kan nggak wahyu, kita bisa proses berpikir. Nabi Khidir lakukan itu karena beliau diberitahu oleh Tuhan melalui wahyu bahwa anak ini patenono, kamu nanti bakal mengkafirkan kedua orang tuanya dan bahkan dia jadi Yahudi misalnya. Hanya kita pola pikir kita, sikap kita, hati kita, kerentek hati yang mengandung kekafiran itu kudune dibunuh. Karena dia bayi, anak-anak itu fitrah dia. Kok ketika muncul kekufuran, muncul itu segera dibunuh. Caranya apa? Latihan. Jadi jangan cuma pakai pelajaran, nggak bisa. Harus ada praktek. Bukan praktek juga kan harus ada bimbingan. Iya, pelatihan. Setelah bimbingan kemudian ada pelatihan. Nah kita ini saya kadang-kadang sekarang kan gara-gara pertanyaan jenengan kan jadi terpikir saya. Saya ini dipanggil ustaz, dipanggil kiai. Nah kalau saya cuma mengumpulkan input baik dari Al-Quran maupun hadis atau dari kol-kol yang mana, kemudian saya apalin, kemudian saya sampaikan lagi, itu saya kan cuma copy paste Pak, hanya sebuah pelajaran, nggak ada hasil Pak. Dan saya kalau hanya selalu melakukan itu, saya hanya ketok pintar. Ini kalau diadu, kalah pintar dengan HP-nya Pak Farid. Iya, pertanyaan semua ada. Loh betul enggak? Aku jadi ucap jadi kiai kok cuman ngandelin pinter saya baca kitab, pinter saya ngedalil, pinter saya ini. Ya kalah kalau HP-nya Pak Farid, kalah sama HP-nya Den Rusli. Romli dia tanya apa-apa, tanya mungkin. Dia pura-pura kok jadi gini sih. Mancing-mancing saya lah. Padahal dia beli-beli lebih canggih. Dia mau tanya apa aja dia pakai HP-nya itu terjawab kok. Makanya Ustaz Kiai ojo mung pinter dalil. Ojo cuma ngandelin SMS-nya itu wis gak ono gak apa-apa SMS. Sing penting santri kowe ngono. Timbangane kowe terus MMM tapi kowe lali santrine ya kan, santri itu lebih penting. Ojo leren, tetap santri walaupun ditomu dokter, profesor, kudu tetap santri. Itu masalahnya. Kalau HP kalah nek cuman pinter tok. Makanya kudu bisa memberikan bimbingan, kemudian pelatihan.
setelah dibimbing dan dilatih, nih yang peserta latihan, ojo males, latihan dhewe, latihan sendiri terus. Nanti kamu akan menemukan sesuatu. Menemukan, Pak. Tidak perlu mencari, akan menemukan. Asal kamu mengikuti bimbingan dan pelatihan, kemudian kamu sudah paham, kamu latihan terus dengan rajin, mujahadah, riyadhah, mujahadah, kamu akan menemukan. Bahkan kamu bisa menemukan sesuatu yang tidak ditemukan oleh pelatihmu. Contoh, boleh, maaf ya, masih contoh ya. Saya mau ziarah ke Tuban misalnya. Bolak-balik dia nawarin saya, mobilku udah pakai aja, mobilnya ada di garasinya beli gitu ya, dan ya bolak-balik dulu, pakai aja mobilnya. Dulu masih apa? Senengannya nyebut-nyebut R3 kalau dulu R3 ya dulu sering lah cerita tentang R3 lah pokoknya. Itu saya pernah suruh pakai R3 ya, yang suruh pakai saya ya. Nah gitu. Udah senyum-senyum, pokoknya pernah lah beliau sering nawarin. Nah, ngomong gini, udah Pak Warto, kalau mau ke Tuban, nanti pakai mobil saya. Oh ya Pak Warto bisa nggak? Nyetir mobil? Nggak bisa, nggak mobil. Ini tak ajari mau nggak? Mau. Ini loh Pak, ini mobilnya R3 namanya. Nah, saya bunder lek ngarep, ini setir. Apa Pak Warto? Setir, apalno ya? Ya tak apalno, yang bunder setir. Nanti kalau pengen belok ke kiri, putar ke kiri, pengen belok ke kanan ya Pak Warto. Ya paham Pak Warto, paham. Setir, pengen belok kiri, tak apalno Pak. Apa aku? Pak Warto, ini kunci kontak. Ini kudu diceklek nengen ya Pak Warto. Iya, klek. Nah, ini pencet Pak. Kek, ini jenis starter. Bu mesinnya neles muni, kalau sudah bunyi Pak Warto, ini di sini ada injekan 3 Pak Warto. Yang ini gas, apalin ya Pak Warto? Ya gas. Yang ini rem Pak Warto tengah, ya kalau mau mandek ini rem diinjek. Nah, ini kopling Pak Warto. Nah, ini kalau mau maju, koplingnya ditekan Pak Warto. Nah, ini Pak Warto namanya persnelo. Nah kalau mau maju, ini ke kiri, ke depan, klak, itu gigi 1 Pak Warto. Nanti kalau mau jalan, ini koplingnya dilepas pelan-pelan, gasnya diinjek pelan-pelan. Paham Pak Warto? Apalin ya, tak apalin. Hafal. Mulai mau kedua ke belakang. Kalau ketiga kamu ke kanan maju ya, ya kanan. Singkat cerita, mundur R. Ya, paham Pak Warto? Paham. Pokoknya mau direm ya. Ya. Wes. Kapan mau berangkat Pak Warto? Wes paham tapi ya, paham Pak. Apa coba tes? Dites dulu. Saya bisa cerita iki setir nek ngene iki sampai selesai apal pokoknya hafid lewat hafid pisan. Kalau dulu saya itu hafid tentang R3 itu hafid. Hafid kan. Tiba-tiba Pak Rusi, sok minggu Pak Rusi aku mangkat bengi jam 12 malam minggu maksudku. Nah, berangkat dari mana Pak? Halaman Darussalam Pak, biasa. Tapi aku tengah malam berangkat. Tengah malam dia bawa mobil. Yuk, parkir ke Pak Rusi Darussalam. Terus, ini Pak Warto, masuk. Ini Pak Warto, mobilnya R3 ya Pak Warto? Ya, nyetir ya? Ya, wis, udah Pak, ini saya udah saya stem, ban semua udah saya kontrol, saya udah ke bengkel. Berapa hari Pak Warto? Lebih kurang 8 hari ya Pak. Ya udah, Pak Warto pakai. Seneng nggak Pak Warto? Seneng Pak. Pertanyaannya, kira-kira Pak Warto nyampe Tuban, apa ndek Haji Husin wis nyungsep? Halo? Di sini sekarang banyak orang nyungsep gara-gara orang ustadznya nggak bimbing. Nyungsep, ngapal nontok, aku kan ngapal wudhu, kan ngapal sholat, orang tahu dibimbing Pak, kan ngapal poso Pak. Paham ya? Tolong ini sadari, aku sadar Pak, aku saya gak gelem Pak ngasih jalan, itu dia pun jalan dalem Pak. Aku pedih Pak, aku yang kualat. Kualat itu dari para kiai itu, kualat itu kata asal dari kola asuhu kowala, gitu loh. Ala basin fa'ala. Aku jelasin wawu alipan, pasoro kola. Jadi artinya kola itu kowala. Tapi nek ditakniskan jadi mana tambah taknis sakinah menjadi kowalat.
Jadi pola itu ucapan. Terus kuwalat itu apa? Ojo wedi kuwalat karo Kanjeng Nabi karo wali. Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin, wali itu rahmatan lil alamin. Ulama itu yang barisanul anbiya rahmatan lil alamin. Lha kok kowe kuwalat itu lho. Lah kok numpahi lho. Ora mungkin lah. Ojo wedi kuwalat. Kuwalat itu mergo lambemu. Ini loh. Lihat di Quran di surat apa itu Pak Farid Alwa. Jadi pokoknya kira-kira gini. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa engkau mengatakan sesuatu yang tidak engkau perbuat? Kabur matan indah Allah intakulu malah sangat besar kemurkaan di sisi Allah. Jika kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu perbuat, itu namanya kualat. Halo, Pak. Kalau nganggo basa santri ya. Oh, ora oleh. Kok cak watuk ngomong santri engko ndang malah sesat ngono lho kowe ahli agama wae ngono lho ngomong cara santri barang. Ngono lho. Pak Warno aja ngomong santri ya, engko malah sesat ngono. Kalau boleh lah Pak, cuma sekali-sekali Pak saya pinjem. Tapi kan bener ya kira-kira gitu ya. Kola itu hasilnya kola. Makanya mundureknya menjadi ya dulu. Mundurek itu kata kerja akan atau sedang Pak. Menurut Pak, menurut bahasa santri kayak gitu. Dia majarnya kolat. Gitu. Jadi kira-kira gitu kira-kira Pak. Jadi banyak lah. Ayo ngopinya dilanjut. Bu, ibu-ibu ngopi nggak apa-apa kita lagi acara. Masih ya. Ustaz ada acara ya. Iya. Ngaji. Tabarukan. Mau nginep Tadarusan. Enggak apa-apa kalau mau saya hanya tadarusan setiap malam. Hari-hari. ini tinggal kanjengnya ya. Saya enggak Tinggal membatasi. pengawal. Saya tidak membatasi ya.